Tonglaobi Da Pikliba Machin Moupa Anibu Bom Kapchinduna Tamthina Hatkhiba Thoudok Adubu YANINGDABA PHONGDOKTUNA MAYANG IMPHAL KEITHEL THONGKHONG LUXMI BARZAR WANGOI KEITHEL SAMAROU KEITHEL SAMUROU MAKHA LEIKAI HIYANGTHANG LANGTHABAL MONGSHANGEI NCHINGBA MAPHAM KYADA LAMBI THINGDUNA KHONGJANG CHANGSINKHRE Ngasigi KHONGJANG aduga mari leinana Thongkhong LUXMI BARZAR apunba maira paibigi secretary Khuraijam Thoicha leimana haikibada Fong sana thokliba angang nubi misi mina pulap thokliba asi aikhoigi sarkar asina NRC tawraga mitop miyan cha sing asi tanthokhtaba aduga waroshin thamlaktabana ngasi asigumba sahing chaba sagi mawongda thoklakliba thoudok wathok mayam asi thoklakpani handak shiriba asina aroiba amasung ahanbani haibadi yaroi mamangdasu mayam ama laikidre matungdasu kaya ama laikidaba yai masi amu hanna thoaloi amuk hanna tawhalaroi haiba taragadi manipur da lairiba mitop miyancha mayam tanthokadabani natrabadi masigumba thoudok wathok mayam asi hena thoklakini aduna lainga tumina laibiganu handak thoklakliba asi aigi icha isu natte haina tumina laishinbiganu NRC thu matamna tawbiraga masigumba wathok lanthok asi amu hana thokanaba lainga na honabiu haina appeal tawki Uji phong sana thoiba angang nabi misi mina pulap thoiba je aikoigi sarkar asina matam sana NRC tawraga mito miran sa kaya tangthokdaba aduga waroisin thamaktabana ngasi asigumba sahing chaba saigi mongda tholaiba thoudok wathok mayam je tholakpani handak siriba jina aroiba musu ahanbani haibadi yaroi mamangda su mayam sire matungda su kyam sirakini masi amuhana tholoi amuhana tawlaroi haiba taragadi manipur da lairiba mito miran sa mayam atopa changai iba akoigi asengba ina taba jingje punamak takthokpa loidi phawdi sigumba thoudok wathok mayam je hanna tholakini aduna sarkar tumina laibiganu gyan tabiro handak tholaiba je aigi sa isuna te hanna tumina lesanbiganu NRC athuba matanda tawbiraga sigumba wathok anthokse amu hana thoktanaba sarkar gi maikaida hanna noruna haijeri aduga matung gabda sigumba thoudok hanna tholagadi aikoiju hingba siba chap manana leirabanina hujik akoi punamak sibena phare haiba wafam je akoi gi oina punna lawbagi tanja ama yaure